Kardom penibelta aljigtha penibelta than pangphi niliputi materon pi aprangsi beltan ton pen chipajil midam de aprang beltang kungpi aljigtha BBDC atowar kasimar kesai oya jok chikloi jon avelang towar hengnu thai Dipu Ward number 10 rong malong arat atum CEM tuliram rong hangaphan kerap kachuhang Nangra jepu alamkan YouTube channel kang pupo beltang kungpi aljupon dada phit puthar beltang ton pen chipajil midam sina Lakhain koira phon nilip MEC constituency ke parlo vomulang sopen chuki hola daknon malom towar simar bomlo bonta towar kasimar kesai oya jok nilip arad atum ningduk chepaklang pon jasimet towar kahing no naya dakki koila mati adolong adung lapen sutionala lapen chuki hola bugijan forest base account atheng no lapen mission towar krong thom kachikak lapen richomili adolong adungarai hinno Nilip arat atum kachuning ria bangke BBDC atowar a contractor MP agarwar alang litowar kasimar ke chok chelang lake central government atangka ke phalang no chot asonsi mandelo Lasi nilitum nilip arat atum ke towar kawe ajak ki dingpik ajoksi non towar ke long ako towar abangke nang semar pipa meka nang ji pusi nilip arat atum kachuning ri padopot Nilipen Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong Dipu Ward number 10 Birla Dung Rong Malong Arat Atum KAAC CEM Tuliram Rong Hangaphan Kirap Kachuhang Pon Kirap Kachuhang Pon Nangkok Aputhak Ke non malom pirthe adang ki plup mate kache thang plup COVID-19 mate corona avur ki dukok penajok pirthe adang ta lockdown mate kankir klaga jok kachong dat ji aphan anta awar sai avidet ajok si rong malong arat atum jo padap an esan ki chuji aphan anta kaduret hektik anlo lasi prabjin pen nangkera ponji aphan si KAC CM tuliram rong hang alang liphan si kachuning ri lapen Nangra ponvek po pusi rong malong arat atum ning chethelo lapen nang kerap ji aphansi chonghong dinglo non konsil kecari bom BJP sarkar lang tuliram rong hangdak rong malong phan kecu kejuna asai vai dang pika nang piwek thanon prabjin pen kido kathak kachok dat chok chalarat ang se kido kisu Ajira majira tongdat tamne ada si dam Tulong lera dang se las nang rapi bek hasa Soloma Aprangsi lake nilitum News.News Karbi Anglong live atumhan nilitum kichok hapon Karbi live hoti Rong thilu production na hin penchepatir pi ponsi isi lamarjan mate album sonse ponsi nangra jepu alamarjan YouTube channel along ingpu pen ilitum rat athengno nangwan pilo lasila bangso lamarjan kachibarjana bang phulake Edwinson hanse lapen cheparjana bang phi lirbon kitimung pi atum henlo bangso alam kana thuikang pupon lake HKA abidi sar bapuram rong piari deng pensi nangra jepu alamarjan ingpu pondo bangso amaya long HKA amai phu ontiron pen danglok ong dung rong thilu rong plimplam arat atum cherap cheto dun rinti lapen bangso amaya long ontiron kaning jepon atengke ilitum rong thilu ahawar pini hetlang ke chengsi owe ki miat tumaphan lun kan achataya long Kengkam kachejor ke chengsilo lasi un an pen lamarjan kasonsia long tame chirap cheto dun bompo pusi ning che thepon news report Sanjit Tiso News.News Karbi Anglong Aprangsi bangge lalon ningarong chipik lo
อันนี้ตุมลารองทะลุรองปลามหาวาร์กายก็จะทันดูนี่ตุมเทรักเรปินนี่จะทันนี่บอมโลนี่ตุมหาวาร์กายหอกปะพีปิกนี่ตุมลงเกลุนเซโปลุนเซปีจะปัลจันบางผู้บางเพียพูดกิโมเลจิริดามสดามนี่ตุมนนพุตาจะเทกลงเลยสิละให้เกมังเป็นปีนี้ละบางโซนางราเจปัวลุนอาจันกังปูปอนเป็นisin ningarong pik ladak rat akang hon kwan longji long lene bangke rat si mo phinang than ikpo jani tum la rong thelu rong plam cherok tok abang phu bang phi pu men pen ni tum a hokpet bang ningarong pik athe lason production a house la penan par dadak che pajan bang phu bang phi la pen lon se pi a klim kirik pon la bang so thek bang ni tum ningarong chi pik lo si rong thelu production hin ben pini ka paklang pon nang raji po la mar jan la ke langnu langmi bang chi delo ta ni tum la rong thlu rong plam hawar bang ke chengsi alunal janik lo lamar jan ke dage heloi gwing alam lo seta lunal jan jani tum long ke la ke chengsi kla aposi la bang so kangpu pon thai pot bang ke rong thlu production atom phan suri ka churo pajur dane Pini belta la pansi kanton lo do me thak me kardom